Et je lui dis, écoute Frédéric, je voudrais que tu me chantes Laisse-moi vivre ma vie, mais je t'ai écrit d'autres paroles. Et est-ce que tu accepterais de chanter les paroles que moi je t'ai écrites? Et il m'a dit oui. Et voilà. Regardez, et oui, vous allez voir, parce que vous n'avez jamais entendu Frédéric François chanter des horreurs pareilles. Sortir avec mes copains, boire l'apéro entre amis, le soir au bistrot du coin. Laisse-moi vivre ma vie, lâche-moi un peu les baskets. Déjà que la journée, je bosse pour te payer la bouffe. Je ne veux pas rentrer pour me retrouver comme au newf. Les gosses, la télé, j'en ai vraiment à la casquette. Je veux que tu me foutes la paix, que tu me laisses aller faire la fête. Laisse-moi vivre. Laisse-moi me défoncer la tronche, rentrer quand j'en ai envie, et t'emplâtrer si tu bronches. Comme tu as changé, tu es vraiment devenu un tas. À nous regarder, tous les deux, on croit qu'on est trois. On n'a plus du tout les mêmes goûts, toi et moi. Toi, tu aimes Sardou, et moi, c'est Frédéric François. Laisse-moi vivre. C'est Sébastien qui a tout écrit. Quel enfoiré ce mec-là. Merci Frédéric, fallait oser. Hein. C'est super drôle. Alors on va dire à tes fans quand même qu'on t'a forcé. Quoi. Ouais. C'est grandiose, mais je vais vous dire un truc, j'étais vraiment mal à l'aise de dire ça à une fille. Surtout, surtout qu'à la fin, c'était pas, le texte c'était pas quel enfoiré ce mec-là, ça commençait par « en » aussi. Ah oui, par « en », mais j'ai pas osé. Je veux que tu me dises quel en... Voilà, j'ai et il m'a dit, je peux pas le dire, c'est pas possible. J'ai pas osé le dire. Le dire, c'était vrai. Ça aurait été très fort, je trouve.